Shalom Mamanginang. Anda orang sota mulai ibadah permingguan di hari naik Tuhan Yesus martang yang mahita di bagasan roh hatabe. Amin. Huria na hinulungan ni Tuhan Yesus Kristus nuaing malas ni roha dohita makalason perningotan Arya na naik di Tuhan Yesus tuban wagijang ditugu-tugu ari perningotanan dohita tu pakirimon pabawadang portibion ujung ni padalanan ni akan aporsea di Tuhani alai surgu hasonangani do takasma taporsai Yesus nama naik tu surgo lau mangarade inganan dia akan aporsea di ibana jala dia rahun hita asagabe sitidang ini Kristus tu sandok portibion alani di bagasan unduk dohot serep roha tapahibul marohata marparsauran tu Tuhan Yesus ulu balang nagogoi marende mahita.
marhite-hite gowarni debata ama, dot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot gowarni tondi parbadiana tumo palangit dot tanoon. Amin. Songonondo di dok Tuhani, bainok kudoso god namonang, rabdot au hundul di bangsaki. Songonau namonangi, jalana hudul rabdohot damang di habang sanai. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogona suatu dosan, saya pargogoi mahami maka porsiai anak muna sasadai si pangulu hami. Nama naik tu surgo asau paro kami roha banua gijang marhite-hite anak kologoni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende hita sian bukende nomor 100 sia ayat 4. Tatangihon ma patin ni dibata di pesta parningotan hariana naik di Tuhan Yesus sadarihon tarsurat di Yohanes bindu tolu ayat 10 tolu. Songonom ma di dokna dangadong na menaik tu banua gijang ya sonang tuat isian banua gijang ima anak ni jolmai na di banua gijaki hian ido sahatna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya parugoi mahami mangulahon naumbar tepatikmi. Amin. Marende mahita sian bukende nomor 684 ayat 1 ayat 2.
tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona suatu dosan jala ama para siroha dang lomorohami dahamatian ni pardosa mulak manian parjahati tumadikon dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham alani umbahin dipangido hami sa sundati ma toru-toru ma asa unang mangonai betu hami sese sa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham say pargogoy mahami asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuasan ni dosa. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debatado mamitori. Isi do na madabu uhum hamagoan Kristus Yesus do nang mate. Aladada holani nang mulak manguludo jala disyamun di debatado ibana mangundihon hita. Asanga pema di debata na digijang. Amin. Marende mahita sian bukende nomor 38 ayat 1 dan ayat 3. Tatangion mahata ni debata turpok epistel dari mingguon tersurat di Pesalmen 37 ayat 1 ayat 5. Jehovah do raja nunga marpahean hamliaun ibana marpahean tongon Jehovah nunga dioson hagogoon jadi hotma portibion dang tagamon homutal. Nunga martibur akabatang aek ale Jehovah nunga martipul hasak ni akabatang aek nunga diubakon akabatang aek panujana sida. Sitong situtu do akab panindang yomu habadiaon do natama di bagasmu ale Jehovah ro di salilingna ido sahatna martua doakan atau mangion hata ni dibata jalan opeopsa. Amin. Marende mahita sian bukan di nomor 100 ada ayat 2 dan ayat 4.
tahat dakkom maha porseotai saunah tinadagkon ni dungata sa porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama paduguna suatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sedai imanan tumbuhon ni si Maria nagabi-gabian sianton di perbadia andorang sawa bubuhan ido tuata na tumaon na bernit di pangumuman ni silatos na matetar pajal lubana di haup narsilang na tuat tubanotoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu syamun ni debata Jehovah amanai pargukona suatu dosani isima ibana pamula sa tanaon mangumi halak na mangulu do na mate au porsea ditondi porbadia caladong sadauria na badia huria atau penala Kristen akka na badia do disani dosa do diatai na mandok mulak mangulu dosa god daging ni halak na mate do dia ngalawan na sura sudah amin. Tabigima kor inarabu.
Bagaimana sunggul-sunggul para mingguata disadarion hari Sabtu tanggal 31 Mei 2025 di Patupa Dewan Diakonia Seksi Kesehatan Do pemeriksaan kesehatan gratis berupa pengobatan umum, cek gula darah, cek asam urat, cek kolesterol, cek tekanan darah, dan bekerja sama dengan PMI Patupa Dohonor Darah. Asa taingot ma jalaria mahita mandohoti. Songonima sunggul-sunggul dihita. Tapara dima piliata tapasaat ma pilihan 1A do 1B Uhud mengendehon buk ende nomor sia pulusia.
madiho Tuhan. Di bagasan parsauran nami di bagas corom, namarningot doami di pesta hana naikmu tuban wagijang, na parade inganan di hami akan aporsia. Alani Tuhan di parsauran nami di bagasan minggu nami sadarion. Atong Tuhan hatam na intangi honon nami ima laho manogu-nogu hami asa lam takas nang dohot haporsyona. Mauliate madiho tangihok kami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami, martangiak kami tuho. Amin. Hurian itu hatta nahi naholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai hatani itu hatta di bagasan parsaurata di bagasan tikion di pesta hananaik ni Tuhatta Yesus Kristus ima natar surat di surat ni Apostel Paulus tuhuria Efesus biduna parjolo ayat 15 sahatu 20 tolu songonon mahatana takasma tatangihon asa ahupe dukku bege naung porsea hamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna disaluhut akka nabadia dang masadi yahu madok mauliate sialahamu marningot tamu di namartangi yang ngahu anggiat dilehon debatani Tuhatta Yesus Kristus amani hasangaponi Tuhamu toddi hapistaran dohot pangukapon manadda ibana dipatiur mata ni rohamuna asa diboto hamu rumang ni arta sihirimon sian pajuwon nai rodi disurung ni hasangapon siteanon ni akka na badiai asa ditadahamu nang hagogo ni gogona na sumurungi na tuhita akka na porsea sian pakorhon ni hagogoon na marmuliai ay di Kristus doi diulahod debata di na pinahehenai ibana sian namate jala pinahudul na itu siamunna di bagasan banua gijangi tugijang ni nasa harajao dohot huaso nang hagogoon dohot hamuliaon nang tugijang ni nasa gowar na tarhatahon dadaholan di hasyanganon dohot do di narosogot saluhuk na do dipatuduk tutoru ni patna jala dipabakit do ibana na mangatasi sasude gabe ulu ni huriai ido pamatangna na manggohi ibana asagohanna sasude di bagasan saluhutna ima sahatna hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhattai boidorata bilangi piga hali hita ditongani huria HKBP mamestahon pesta-pesta na belga termasuk mai nang di bagasan minggutta parsaurata sadarion molo taparwahod do akamanginang ia molo pesta Natal soima na belga ni pangaradeotta bahkan pola dosa hatu sabulan 2 bulan kita laho mangaradei laho patuduhon lasni rohatta
songoninang pesta Paskah boido jupak kita taparwahon nang diaka kegiatan-kegiatan di tongani huria jok-jok do di patuduhon marhite sian ulaun nabalgai tarida di si lasni rohani huria mamestahon pestai alai molo taparwahon akka amanginang di pesta hananaik ni Tuhatta Yesus Kristus tungso apala godang do pangaradiota tohodo itayak kamanginang dang apala godang na tapikiri di tonga-tonga ni pesta hananaik apalagi ma ala hari olang holangon dang hari Minggu gabe hira dianggap jolma doon halak doon nang termasuk halak Kristen sahira kesempatan laho hamu mama dokone tidak ngawamanginate artina di bagasan ni gudang do halak bical libur ninna hape sasitong na pesta na balga doon di tonga-tonga ni huria jalasiani do nang idota wasa ikon naik Tuhatta Yesus tu banua gijang na parjolo ikon idota do dia datang dari surga dang siat tano oni banar dao nang pemarhite sada paropuan ibana ro marhite sian sada jolma ibana alaina pasti harorona sian banua gijang do ibana ro alani dung manaon hamatean haneheon sahatuna nakok naik ibana tu banua gijang dia kembali kepada Allah museibana ido naing taida di hananaik ni Tuhatta Yesus Kristus alai molo naik do Tuhattai apakah dia tidak akan datang lagi tabereng ma akka amanginang dia akan datang kedua kalinya rodo peibana muse sian banua gijang di napa dua halihon marhite harorona napa dua halihon ise mapoto dangadong ido jamita pertangyangan namu dari bahwa dia datang kembali nang pemanaik ibana tua banua gijang alai rodo ibana muse tu portibion di harorona napa dua halion akamanginang imana taida sasitong na balgani pesta hananaik ni Tuhatta Yesus Kristus napa duahon naing idota ahado tujuan ni Tuhatta Yesus naik tu banua gijang na pasti sudedo hita maboto bahwa dia mangarade inganan diaka na porsia ibana mangarade di ingana ta kamanginang molo porsia hita jalata parhatutu Kristus Yesus di tonga-tonga ni ngolutta na pasti sahak mahita di inganani alai molo sota parhatutu molo sota kas taha porsiai basahak mahita tuapi naroko songon turpu jamita na budari hobbartu naniula nabedo colma lahomacaloi asa di bagasan nima naing idota sian surat ni apostel Paulus tuhuria Efesus natabereng di bagasan turpukon bohado lasni rohani si Paulus mamereng huria Efesus adong barita nabi negeni ibana barita ahado di bege ibana barita lasni roha dang barita juk ni roha las rohani si Paulus di bege ibana ala nunga cupang dinasida nakingan makka porsiai Tuhatta Yesus Kristus ala nunga tung takas di pakilalahon nasida manang holong rohana sida maradopon Kristus Yesus ima lasni rohana di bagasan ni ima si Paulus maswarahon di bagasan tangiangna di do ibana ala ni lasni rohana dakya masoho tau manang yakko kamu lapatan nanang pe porsia
nasida sotung mau muse tartait nasida dia ka ulaun ni portibi sotung mau muse tartait nasida tuakka hal-hal naso di halomoho debata alani di bagasa tangiang ni si Paulus tung takas do tarida di bagasan terpukon nama dok anggiat di lehon debata ni Tuhatta Yesus Kristus amani hasangaponi Tuhamu toddi hapistar kamanginang imatangiang nabarjolo anggiat di lehon di nasida toddi hapistar enang penang porsea huria Efesus manang akka nadi Efesusi songon nabi negenibana buidope munggili molo so diingani toddi ni debata toddi hapistaran ai di bagasat toddi ido mangarajai hita di saluhut akan ataulaun toddi hapistaran dang sian portibion nanaing dohononna alai toddi hapistaran nasian debatado nasian Yesus Kristus na mga lehon di bagasan ngolu ni colma tottu molo nung ngapistar di bagasat toddi ni debata nunga malobe colmai lahu mamilangi bahkan memisahkan mana yang baik mana yang buruk nunga malobe colmai molo di bagasatot di hapistaran dang holam mamilang-milangi jari-jari na ibana alai nunga di boto ibana dia dona denggan doho dia dona roa dia dona naing patut siulah hononna dia dona naing si pasidingonna ima tangiang ni si Paulus na parjolo na taida di bagasan terpukon na paduaho na kamanginang di do ibana sian las ni rohana di dokma ang giat di patiur mata ni rohamuna asa di boto hamu rumang ni arta si irimon ninna kamanginang juk do di dok jala tabege marara do mata mamereng he pengati ai memang tikos deh kan ai si malolongon torhato do mamereng ai molo mamereng laos heado adong sada parumain di dok songonon ai nang bibil ai si matu akod do ba nang pe ngasia bulu tahun nang pe ngasongon napikun alai molo mamereng nomor ni hepengi angka ni hepengi buah dope tiur dope ninna jelas dope ninna barang adong dah syak kita mamereng egari ada songon nani do ni yanakun ni be hadu anggi harga 5.000 tabainya sada nol nai 50.000 ninna kamanginang ate bagari ada tetap betabai dak adong jolma mamereng si malolongom mamereng gulap tuaka artana di portibio alai di dokma di patiur mata ni rohamuna dang holan mata parnidaan tetapi hati melihat mana yang benar mana yang harus kita perlihatkan bukan hanya harta duniawi dang holap portibion natahirim dang naholan akasinamot natahirim dang naholan hamaguan nama buah kita tuh hamaguan na di portibion natahirim tetapi apa yang harus kita harapkan di tonga-tonga ni haporsyota di patiur mamata ni rohamuna laho mamereng dia do na arta sihirimota kamanginang ahado arta na tahirim surgo hasonangane surgo hasonangane ninna ido na tahirim ang giat dang holan maka persiai dang holan marminggu dang holan marede dang holan namartangiang alai memang takas nakingan dibuka pitu rohani haporsiaunai mamereng mengharapkan marpakirimon arta sihirimon arta banua gijang napinarade ni Tuhatta Yesus Kristus ido
do amanginang nani do ni si Paulus na dihalaston ibana gabe dibuan ibana di bagasat tangyang nanapatuluhon tabereng mamuse ahado nagabe di tangyang ni si Paulus ala nilas ni rohana asa ditadahamu nang hagogo ni gogona na sumurungi tu hita akka na porsia sian pakorhon ni hagogoon na marmulyai hagogok ni hagogoon na lapatan na dia berkuasa, dia adalah sempurna. Jala molo tapetihu musesa satu ayat 20 sada di dokdo disi bahwa ibana do raja ni nasa raja, ibana do tuan ni nasa tuan, ibana do napunasa jala merenganan ibana digijang ni langit ni langitan. Arong no pemahaman madok bahwa di atas langit ada langit, di atas langit ada langit, bahkan sampai langit ke-7 digowari. Alai molo inganan huasoni dewata tidak terbatas. Molo jol mamado langit ke-7 satu si anggo ibana lubisiani dang boy tarhitu kita langit ke berapa ibana. Jadi sotung gabe pamikirot tak kamanginang di langit ninna saya hiraholan saya malangiti manang adong pangatusion so pemahaman ni halak Cina didok bahwa ada langit ke-7 akka manginang. Ternyata jauh dari situ pamikiron ni akka haparsyata jala jauh dari situ do akka inganan manang inganan ni tuhatta na di Banua Gijang nama naik tu Banua Gijang ido na taida akka manginang berarti ibana do na marhuaso ibana do na puna hagugo ni saluhu na dangadong na boy mangatasi asa ima nang dihirim si Paulus siya tonga ni Huria Efesus siya tonga ni Huria hakabipe siya gulo asa akana porsyay na kingan molo nunga tahalasson molo nunga lomoro hani debata marnida parsaurat tadoho ibana tetu di bagasan na tahirimi arta na umargay arta na sotar bilang akitai bahkan tadok asa dibuka nang haporsyata lahomanadda saluhuna disima lam tapajonok dirita tu ibana dang gabe lam tapaholang lam porsia hita tu ibana lam tarida patar bohado tutu burjuni tuhatai mangalehon di ngulutawan ragam ni natahirim ima na yung idotasyan pesta hananay ni tuhatta Jesus Kristus tarlumobi di topik ni minggu tadi dok huddul Jesus di siamun ni dewata huddul Jesus di siamun ni dewata ima hananaekna tu Banua Gijang asa di bagasan ni molo huddul ibana di siamun ni Jesus na porsia do hita akka naung manangihon hata ni debata akka naung digohi toddi ni debata akka naung dipapatar hagugoon ni debata yakid do hita sahat tita tu surgu hasonangani amin. Anggo sota haporsia ido akka manginang marisuang do yate ido bah anggo holan na yung sekedar na marminggot do natahirim dang pola marminggu hita disi tapasomay alay molo natahirim surgu hasonangani raphuddul hita do ibana sotung do marsugo tate kamanginang dung sahat hita tu inganan na pinaradin itu hatai adong sik kita mado enyado inatta perkuria te suatu ngadong madosone te akka manginang niadang adong na marsitadad di sidao ate dedet tai pedang adong marsitaddan ahado di si sai masih paida do hita aledang pola didok ay nyaddo bibel fro na marjamita dang pola songoni marsugo akka manginang ate alai bohado hita asa saluhut tita naro di bagas joron itu hattaon benar-benar kita berharap marpakirimon diarta sehirimon nakingan surgo hasonangin sahat di hita
asa ido naing tahangoluhon di bagasan ngolutta kamanginang asa marhite siani pesta na balgolas marohatta marolopolop mahita maka melatehon saluhukna akka pabahenan ni debata dang holan mate dang holan hehe alai manaik ibana di parade nunga tinggal naing nakok mahita saluhukna tuban wagijang imana persoalanna di bagasa kita sude nunga rade nunga di pamona kita sudah disediakan molo nunga disediahon akka manginang dang tano obbe inganan parmianatta dang tano obbe nagabe hasonangatta dang tano obbe nagabe sihirimotta di tonga-tonga ningolutta alaina tahirim surgo hasonangan inganan ni na porsia di bana atong taha porsia ima tuhatta Yesus di bagasan ngolutta ay ibana do madongane hita amin martangya kita mauliate madiho Tuhan tung takas do di pakulingi ho hami di bagasan hatam manungguli hami asa dia kaparsoran nami rap dohoto mangulu hami di bagasan haporseau di patiurho mata ni rohanami makirim sihirimon nami di surgo hasonangani di goiho hami di bagasat todim laho mangula kaulon nami asa tutu hami parjabar di ingananmu parjabar di surgo naung pinarademi unang marisuang akka pamujion nami tuho unang marisuang parsobaw nami unang marisuang nang dohot akka perdalanan ningulu nami parsauran nami dohot to ali Tuhan nami jala debata nami say pasu-pasu hami rap dohot ruas ni huriam molonunga tunghu patu pahami pamujion nami alai lam tabda ma dihami lam tarida ma dihami na say tok-tok kami rap dohoto diakka perdalanan ningulu nami pasu-pasu huriam pasu-pasu ruasmi pasu-pasu akka keluarga nami be rumah tangga nami be pasu-pasu pinopar nami ya anakon nami Tuhan diakka parsikolaanna pasu-pasu na mga luluyak kapar karijuanna jala pasu-pasu akka na mga luluy akka sirokap nito dinasida asa di bagasan ni cupang matutu songon na hinirim ni rohanami tahu hami laho patupahon na dinggan di tonga-tonga ningulu nami mauliate madiho pasu-pasu makkana posom parhaladom sianak kasitua sahatu pangula nago tiki asa di bagasan itu Tuhan rap marlas ni roha hami di napi natupam akka haluahon di tonga-tonga ningulu nami pinuji mangho mangasahon anakmu Kristus Yesus Tuhan nami martangia kami tuho amin. Para di mapeliata tapapungwa pilihan paduahon hud mengendehon buku ende nomor 638.
nunga manaik Yesus Kristus tu habangsana di surga, habangsana na tumibbo siyan akka suru-suruan, alani tu ibana ma pakirimota, jala porsea mahita tu ibana di sudetiki dohot namasa. Ai ako orang kita ngawag dohika makirin di Kristusi, kita ngawag taulahon maparsuruan ni Tuhan Yesus. Gabi sitidangin ni Kristus mahita tu portibion, marhite gulmit ni ngoluta. Ay taboto, urupan ni toddi porbadia dohita, patuluson lomo ni rohan ni Tuhatta. Tatangyakon ma peliata martangyang mahita. Ali debata amanami na di banwagijang hodo harorohan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilianon. Pati bulhon harajon mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan Yesus Kristus naung manaik tu banwagijang nahudul di siamun ni debata hasangapon dohot hamuliaw madihorodi sa leleng-leleng ni leleng na marlas ni roha dohami nuaing ala naung monako jala dipabakit debata ho gabe raja di atas ni saluhut halongangad do sude dalammu ay di patutoru hodo dirim tutoru ni saluhut alay gabi tumibbo ho siyan sasude jala maruli goar asalopit saluhut ulu ni tot lahos marsobba tuho jala ganu pamangan marhatopoton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naung diuk kapodalan tu banwagijang gabe situa ni malipo na mangodihok kami tu debata say pasu-pasu mahuriam na maringana dopedi hasyanganon pai mamarpungu hami tu labungmu say pasaut mabagabagam tu akasuruammu lehon tu nasida sahala dohot haguguon sian banwagijang asa marmulia goarmu di portibion saya jari ma kapartohonan di huriam asa hobbar tulomo ni huriam aka aturan
pamisangon dohot panugunoguon na niaturhon nasida di huriam. Say gonggomi jala paretai mahuriam di tanoon, asalam rarat jala monang huriami. Lehon hapistaran sian banua gijang tuaka iduk nami, tuaka padita guru dohot tuaka situa, asalam maraturan huriam di tanoon. Say pajongjong harajommu di bagasar rohanami, asa marhiras ni roha hami mangului dohot mangihut toko. Pahot marohanami tuho, asa huhati dakok kami mangulu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami, say payam mahami, dohot di bagasa dame di huriam. Asa huingot tami dada hasyanganon inganan nami, alai di banua gijang di labung mido. Say ramoti ma namanggonggomi hami, dohot raja, dohot suruan na pinabakit mi. Lehon tu nasida hapistaran sian banua gijang, dohot uduk ni roha, asa dohot nasida mangului paretam. Pasu-pasu masaluhut parpunguan ni halak Kristen, say homa dongan nasida juppa marpungu di gereja, di parsikolaan, nangpe di bagas nabe. Selam lokangi siak kami dosa, dohot sude napasorat tok kami di hasyanganon. Asalam malunguk kami, paimahon harorom mangalap pami tulabung ni amai. Ali amanami nadi banua gijang, say pinorbadia magwarmu, say roma harajaunmu, say saut malomani rohamdi banua tongon songon nadi banua gijang. Lehon matuhami sadaran hanguluan siapa hari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita, disodakon Tuhan debata bohina tuhita jala asi marohana midahita, didopakon Tuhan debata bohina tuhita jala dipasaurhon madamena tutodit tabe. Amin.